Veitokoni nei Vodafone, da sa na vakayadra tale ga vei Mister Babu is back. Dou yadra vinaka, dou yadra vinaka, yadra vinaka Mike, yadra vinaka Ben. Yadra, yadra. Yadra vinaka Viti FM vakadua. Vabrevap, ke mistaka nomu basi, ke mistaka nomu taxi, vodo bilibili ga. Red band kini. Vodo bilibili me sini yaco. Ke ko yadra bera mataka lalai baleta na draki batabata sa on tu qo. Ke ko mistaka nomu katalau, ke ko mistaka nomu gunu ti. Nikua iko na kana cagi. Io, io. Ka. Dina. Reta na cagi sa lako tiko i tuba. Ba, na cagi, cagi. Au yadra vata kei na qo. Io. Au sili vinaka sara ga duri tu i tuba, au restrict. Qai lutu noqu tawelu. Sega, qai vaqo me sava. Iko le cava leqa tiko, au sega, sega na koko ni cagi. Io. Sega ni dua na ka rawa ni tarova na tawelu qo. Io, io. Sa koya vata na Viti FM vakadua, yadra vinaka tamata kece nikua, dua na siga ni marau mataka, public holiday. Io. Red band kini. Dina. Bogi nikua na public holiday tomorrow. Michael, ko sini kila. Ko sa sega kila. My business will be closed till Saturday, maybe Monday. I'm very hard. Dua na weekend vinaka marau. Nikua, vakavi nikua, Mister Honorable Minister Khaiyum na solia na budget, vinaka vakalevu. Keitou me kila me get, me varogoca na mataqali ka vaya na budget baleta na ira na gone vuli. Kila, it's very good for the health and the public convenience. Right, budget ni. A cava ko dredre kina? A cava sa vosa public convenience? I don't know, I mean, me public, me kila. Na mataqali ka vaya na budget. You should say it's good for the family to listen to the budget announcement and to the members of the public. Right, right. Are, Michael, ko sini kila. Are, ko kila. And why you say public convenience? Ne, ne, it's close to that market. Close to my voltiki point of view, eh? Aja, Michael, ko talanoataka tiko ratou na tamata i Suva, dua noqu friend, ko talanoataka tiko Mekre. Aha, Big Wheel. Yeah, Big Wheel. Dua na tamata. A cava, tell me that story. Ko ka sa line tiko dua na restaurant. Ko ka sa kitaka so na job i Suva, qai time lunch time. Ko ka sa lako na Dolphin, ne? Dolphin Plaza me sa lako lai chow mada. Ko ka sa line tiko one big line. Ko ka qai raica dua na cauravou sa tiko i liu vaqo vei koya. Ko koya qai sa 10 ni boy qori me ota mada. Ko koya sa rogoca na boy qo sa ota rua na seve. Kerea mada dua na chicken chop suey. Vata kei na dua na chili chicken, all full serve. Time sa toro mai na serve me sa toro na boy qo, qai kidacala na mekere boy. Sa vosa na boy qo, qai sauma o Big Wheels. Qo na Big Wheels sa freak out, e. Ko sa raica na boy qo i cake, i ra, vakasama na. Ko yau sa sega ni kila na boy qo. Ko koya qai sa ota rua na serve for me to pay. Sa vakasama sa raici koya qai sa vuki mai na boy qo vei koya qai sa vosa. You still know me or not? Sa tukuna na mekere boy. Sega, ko sa sega ni kila iko. Say, you forgot. Vakasama mada, vakasama, vakasama cake Big Wheels, vakasama sobu. Sega e. Sa sega ni kila na boy qo. Qai sa tukuna tale na boy qo vua na Big Wheels. Okay, you still thinking like that? Dua tale na spare $10. Sa qai caga na uluna. Are ko iko sa choke mada na kakana, qai sa choke tale na lavo. O Big Wheels se vakasama tikotiko mada na tamata qo. Varaici koya so. Se vakasama qai choke taki tale. That's what you call choke the leash. Ko iko. Na kena apostrophe, comma. Ko iko Babu, iko sa tiko na market every day, na? Ko iko sa sotava levu na tamata sa levu na gauna, Michael, na gauna qo i liu 10 cent. Io. Io. Gauna. Io. Io, na gauna ni choke i liu 5 cent, 10 cents, e? Na gauna qo sega. Rua sara ga na, cava qo na saga moli ke sega, cava na, what's the big one, $2? $2. $2 saga moli. Oi. Ba sara ga, kere mada, so, na gauna qo, kere mada na $5 tu qori. Ane, tu ga qo na ligaqu. Kere mada ni maga, e tau i dakumu, na matamu. So na joke na gauna qo me kakua drau sota na vale ni kana. Dua na tamata dau vaka, adi lima ga qo. 5 na dola cava? Lai cakacaka. Io. So na tamata dau mai, Michael, so na gauna Miss Babu dau cudruvi au, kila, I just telling you, so na gauna, so na marama. Ira rawa ni cakacaka. But bibi ga vei ira na turaga e cauravou kerekere, mataqali joke dou caka, dou na siga keitou na taubale tiko i tauni. Dou sa na kere vei keitou ni tou ma cava qo na mate ni uto se dou na kere mada nomu kidney se. Kere mada na kete, au sa lai kana tale dua tani vava. Kere mada qali va, ke sega kere. So na tamata kere vava. Michael, dua na gauna au tiko i, dua na gauna makawa veve. Bale danisi, vakarau curu sara ga lo, dua na bouncer, taura vei dua noqu friend, iko sega ni vabeleti. Iko sega ni vabeleti, ko taura sara ga kila na, dua na vale danisi i liu, me iko me sulu vavinaka. Me duri loma. I liu, e? Io. Qai noqu friend ya, qai sega ni va, qai, wei! Au sa curu i loma. Io. Vaqo, e, takin, takin. Vaqo takin vaqo qai sega na veleti. Vaqo qai signal vei qo, au qai luvata noqu veleti qai viritaka vei koya. Ratou qai keda lutu noqu tarausese vale danisi. Sa qai bini ga na yalewa na gauna. Io, sa levu na joke challenge sa tiko town, na? Levu sara ga, Michael. Ko raica tiko levu na tamata sa joke tiko na town na gauna qo. Sa sagai na 10 cent, 20 cents. Michael, sa oti na gauna ya, sega ni dua via raica na coins vaya. Ira sa one, two. Ke sega, green, lima. Right, Marikine? Right? Right, Marikine? Ia. Ke va sara ga ya, but Michael, so na gauna, so na tamata, we know who, keda kila o cei me solia vei ira na lavo. Iko sa raica dua na gone sa baloloma na, sa au na solia. Ia. Are, Michael, ratou lako mai vei au fruit, I give it, Michael. Kana mada, taba ke gone. So na gone lailai ira, kila wavoki tiko i tauni, ma tinana, tamana sa mate. Io. Ke sega era sa biti ira. Lako mai tabe, vaka ya vaka nei ira. Lai voli na noodles, se so na ka tiko va na makete, kana. Kana. So na gauna tonu vei iratou, lako vei Susana, dinau, kana. Mo qarauna vinaka na gauna qo, time ko iko sa tiko na fish market, se sa tiko na butcher, se tiko dua na valenikana, ko ratou sa sega ni joke tale na lavo. Ko ratou sa joke sara ga na kakana this time. Na? Ko ratou raica na babu sa line tiko dua na restaurant, ko ratou sa line mai muri, sa line i liu. Baleta ratou kila, ratou na joke na lavo, ko ke tukuna. Sa sega. Sega ni dua na ka ratou rawa ni tukuna. Right, Marikine? Ia, ia. Io, but when you ko sa raica sa volia tiko na kakana ratou, oi, another two serve. Right, Marikine? Kerea mada dua na serve, chicken curry full serve. Qo time ko iko sa taura me sa via lako. Sa kaci na kai China. E vei na sau na ka qo? O, babu qai sauma. Michael, dua na ka dredre sara ga, baleta ke ko tukuna, au na sega ni sauma. Ratou na ka, taukei ni store, ratou na sega ni vasukura tale na kakana, baleta sa sova oti. Io. Ana, right, Marikine? Dina. Just like me, they tell me cut my pineapple, I gonna cut pineapple, and they say they don't want to bite, I can super glue the pineapple. Eh? Au sega ni super glue na pineapple. Yeah. Eh? Smart fella, eh? Ratou kina, ya, na viba sara ga tekivu i kea. Vaka na ka turaga e caka vei, na kona boy e caka vei Big Wheel. Ia. Tara o, order taka sara, tara o kona kakana qai tukuna Big Wheel. Sega ni dua na ka rawa ni cakava i kea Big Wheel. Ia. Koya qai vosota ga, baleta ya na joke challenge. Right, right, kina. Sa time sa toro tiko na rua na seven kakana qai sa vosa tale. Kerekere, dua tale na spare $10 sa tiko. Are, Lucio Big Wheel. Ya, sa sega ni kana o Big Wheel, ya. O ni kece nona lavo. Baleta ke sa tukuna Big Wheel, ke sega, sega, au na sega ni sauma qori, au sega ni kilai iko. Ia. Ya na turaga, ya na taura, solia tale vei na taukei ni. Vale kana. O, ko tiko ga ko na dro. Dro. Ya sa qai Big Wheels tale tamata dau dro, e. Right, right, kina. Sega ni rawa ni dro qori. Sega ni rawa ni dro, dro vaqo traffic jam vaqo i Suva. Vo vei keda e 21 na miniti me 8 na kaloko. Thank you very much, Babu. We'll talk to you again next Monday. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?